Korte ingjir nanglitum kadokave aphanta neli ning kangsam pen nanglitum aphan kardom nangpajir-iklo. Puthot neli channel along vang pen nanglitum aphan ning chingsamlo, lapen labangso alam arjan kelang an atum aphan, kadokave atum aphan sitame neli ning kangsam pen suri suri akardom nanglitum aphan pajir-iklo. Kardom. Neli men lake Alir Killing, lasi neli nanglitum aphan kethan ponji mate nanglitum aphan kachethan pon longji aphan neli pini YouTube along labangso alam arjan neli sonselo. Ilitum neli nangkachethandunji kangtung alamthe abang ke lahenlo. Facebook along kalili kalanglang ilitum thekponlong, meme hingno ilitum thekponlong. Kopi apot ma, koson apot ma. Lasi kechengsi ilitum chethan damlonang lake smartphone. Smartphone ke madu along ta, madu ari along ta non ke dolaplo. Ako smartphone pen pe pulote ilitum do thekthe, thak thekthe, boring lason do, lasi anuttin along ta smartphone doraplo. Kavedet along ta kenangji ason dokoklo, lasi non along abang ke lasonlo, riso ejang atum, korte ingjir atum abang ke lahenlo je, mobile nangpo nephan ke touch screen aphone nangpo, smartphone nangpo. Api apo along chehangpo, ai amu along chehangpo. Smartphone longle pute ne exam tok-un-e. Ne pass det te nephan pilo nangpiji, smartphone nangji, lason. Lapusi hangbompo, to api apo atum pilo klempo ke. Nampidetpo. Nampidet abang aphi kopilo, kecheplang thuji abang ke relationship along vangpo, relationship along vangpo, aning chedok chehangdunpo. Halabangso ning chedok kechehang along kopilo keklemji ke? Video call chingki-ikpo. Video call chingki-ikpo, kopilo halaso video call chingki ke lake chethan avelang pute nanglitum ta Facebook along thekponlonglo. Ako neli sitame thekponlonglo, kadokave ta thekponlonglo Facebook along kopipi non kedamtang arni ba kevangji lang ta ko-an tong kopi tong cheplang-ik lang ne sitame chetherak meme alam sitame ilitum thekponlonglo Facebook along, lasi smartphone ke-use ke isi theklo, madu ta theklo, nangliphan ne thekthe pu alam nangkipu dam kali, smartphone ke-use nachok ta theklo, madu ta theklo. Bihek klem samar sitame smartphone use theklo. Puvoiphit sitame kosonsi ke-use ma, kemesen atovar pen kosonsi smartphone ke-use ma lata ilitum so matha dam nangji lapen chini dam nangji theklo tangte. Lasi labangso aphuthak alam chethan ponlonang, pini neli thekthedet sitame neli lahai ke neli ning aklong pen ba neli ning arlo pen alamsi neli nanglitum aphan nangchethan ingtung. Lasi don atum ra atum lapen kadokave korte ingjir atum do-an sitame labangso alam arjan kelang atum do-an sitame asap o kacherechet pensi phone ta use nangji. Kacherechet nangji adim ke lapu henlo je, nangli non, neli non majok pen risomar korjang chingkilo atum relationship aning chedoklo aning chehang. Pinso atum abang ke pilo, kemathai ke, video call chingki nang, video call chingki nang pupo. Halabangso a video call kachingki along ke kaprek ke kali. Nanglitum la chinilo, neli sitame chinilo, lapen ke chinine lang atum sitame chinino, lapen chini nangpo. Pinso atum abang arjulo, hanglo hanglo, arloso atum ta kopisi lason kekroidun nangji ma. Lata matha meme alam. Anke to hanglo hangdetlo, arloso atum ta kroidun, kroidun atum kroidetlo. Puvoiphit sitame mo kachetherakji meme adim nangle abang ke lapu henlo. Labangso atum kopine alamthe pen, kopine kechokche chet pen atum che-break up detpo. Halaso ahut abang ke pinso abang chomathai pilo. Halabangso ahut video call chingki ahut, halaso aphoto kachesend ahut, halaso screenshot mane halaso copy dolappo. Mo aning siksak ikpo. Nong nephan nangchingki dala nong lason le po. Aning chipathipo, laso aphoto abang ke pilo social media along upload po. Ketherak ke komatlo, kechokche ke komatlo. Matha damtha. Lasi pinso atum ta kopi aning kemathalo ma. Aning tong kedok pamelo ma mante abang arjon along kedo ahormu aphansi aning kedok chot ma lata isi matha dam me. Ako pinso atum hanglo, arloso atum kopisi inti kekroidun nangji ma lata isi chethan dam me. Pinso atum hanglo, arloso atum abang chematha hep ahok kanghon. Pinso ta lasonlo. Kepamathaji, arloso atum aphan kepamathaji ke lasonlo, pinso atum ta ahok kanghon asonthotsi chikrong nangpo, ahok kanghon asonthotsi pamatha longpo arloso aphan. Arloso pilo chinilang. Ahok kanghon lo bo, ahok aphan lo bo pupo, meme lang no photo, meme lang no video thekponlonglo mati di. Ta isi matha dam ete, hala pinso atum chokche adim abang ke lahenlo. Nanglitum chingkilo labangso inut arlosopi aphan nanglitum chingkilo, mesen to, chingkilo. Chingki pen nanglitum ning chedok chehang-olo to, thanlamlo. Sitame nangli halason video call pen, video call ke call pen, mate photo, lason a-photo nangpitha. Lasonsi nang, lason video call chingki nang, halason a-photo nangpitha. Kopi pulo nangli ke? Kopi pulo halabangso photo nangji, hala kopi pulo nangliphan video call lason pen nangchingki ne to nangli mathatha. Hangdetlo, hangdetlo. Arloso atum aphan alam abangke. Arloso atum ta kopisi kekroidun nangji? Arloso atum abang kopilo kekroidun nangji labangso alam? Arloso atum ta chematha nangji je lahai ahormu ke isi arloso atum aphan aman pu ateng ahormulo, la jongsi kalili kalang langlo pute arloso atum aman ke kopima kedo lang to nangli chematha ta. Arloso atum nangmethang a-respect ta chelang damtha, nangmethang amehang ta chelang damtha, nangmethang ahem, nang-ik nangmu, nangsarpi nangsarbura atum aphan kopilo nangmatha? To thangthelo halabangso video kachingki ahut ba halaso video che-share ahut ke lahai matha vantui mati. Lahai aphan ma kanghon, kanghon, laso kanghon lo kechokche alam abangke. Lasi chere pon nangji, pinso atum nanghangret polin tong arloso atum ekdom pine poma, lason kali. Ako nangliphan jongsi aning nangkedok ahokpet apinso ba nangliphan jongsi ahokpet ning nangkedok arloso pulo tangte aning pensi nangdokpo, aning arlo pensi aning nangdokpo. Body aphan kali, ebang arjon aphan kali, ebang arpum aphan kali. Lasi labangso alam abangke matha pame nangji, matha dam pame nangji lapen chini nangji, nangli sitame chini nangji, neli sitame chini nangji, arloso atum ta chini nangji, pinso atum ta chini nangji. Ako pinso atum aphan kipu tame alamthe abang lapen halo pinso atum nanglitum akorjang chingkilo. Nangning chedoklo, chehanglo. Anparke video call chingkipo lason lason, lason nangpitha, lason tha, phone athak ponchotha, aber ponchotha. To thanlo, lason a video nang-send tha, video chebonai ra nang-send tha, photo nang-send tha, kopi pulo? Mo nanglitum che-break up daklo putangte ke labangso a photo a video ke ha social media, Facebook along dampo, WhatsApp along dampo. Kelanglo ke malo rat atum. Ketherak komatlo, kechokche komatlo, lasi pinso atum kechokche. Nangli hangdetlo, hangdetlo, nangli langlongdetlo, langlongdetlo, nangli theklongpo, theklongpolo, nangli ning arlo chibijono. Nangli kopi chonghoi po nangli bang aphan patherak. Ako nang jongsi halaso ahut pen ahok kanghon lo de nangli non kopi pulo de nangli kepatherak nangji alamthe ke. Lake nangli le ketherak chot kali, neli le ketherak chot kali, halaso, halabangso arloso le ketherak chot kali. Itum kadokave do-an ta therak proilo. Athe nangli ta chini, halabangso arloso ta api do, apo do, a-ik do, amu do, apuriar do mati di. Lasi lason ni nangli korte ingjir atum. Nanglitum choklem tanglo te choklem tanglo. Secret binoi mati di. Chibijono. Lahai alam kachesoji ahormu kali, kachepaklangji ahormu kali lahai ke. Rat along chepaklang jo ne ke lason athek, jo ne ke lason athek, laso ahormu kali labang. Secret chibino, chibijono nangli, nanglitum chingkilo, nanglitum choklemlo, nanglitum chodamlo, lake chibijono rat angno kopilo mati di ke bana komatlo nangliphan ale nangpo. Kopi kematha pensi nanglitum lasonlo. Nanglitum, thik ase, nanglitum che-break up daklo, chebohong dolo, chingki kedolo nangke. Voiphis tame labangso video, labangso a-photo kopi aphanlo ante nangli ladak Facebook along, WhatsApp along, kopi aphanlo dak paklang. Rat aphan nangli kopilo paklang kangtung ke. Nangli paklang kangtung alamthe abang lapu thai mene jo, laso arloso ke lason. Laso arloso ke lason sitame laso arloso aphan ke lason ke nangli si kevilo kali ma klangpo, nangliphan comment along nephan nangthan tha. Kadokave korte do-an ta kali ma klang. Penang korte atum jo laso arloso ke lason, jo laso arloso ke lason, jo laso arloso ke lason, therak repon, therak res ke patherak abang ta nang, lason kevi ta nanglilo. Lasi lason ri, nanglitum chingkilo chethanlo, tame nong che-break up dak, che-break up dak. Kopisi rat aphan paklang nanglang, isi alam lapen ningje pitha. Pinso atum, nangli ta nangjirpi do. Ta do tahai mene, ba dolo. Nangli ingjirpi aphan jongsi komane inut apinso jongsi lason vi pulote nangli kosonlo kemathapo. Nangli kosonlo kemathapo lason ahut. Nangli ingjirpi aphan bang lason, nangli son thakthak, Konane aphoto langno, konane avideo langno, bang kachingki apinso do mati di. Nang lingjir pino, ne lingjir pino, majok lingjir pino, kachingki apinso dolo mati di. Lasi matha dam pame nangji, lapu kali ko mali. Ining kithi pura lahai klemtap klemphru ne ako lason nangne. Smartphone use non, use pame non, keme aphan use non, kehingno aphan kopi aphan lo. Bang akai phangno aphan ilitum matha pon nangne. Bang akai kephangno pu kematha ajoine mo kepajut ke methang akai si hingno pu. Lasi pinso atum aphan alam bang lapu henlo. Nangli chingkilo chingkilo, mesenlo, theklonglo, lasonlo, photo cheserlo, a video cheserlo, video call chingkilo, sitame rat aphan kopilo ma paklang nangji athe do ke. Athe mo nangli ingjirpi aphan jongsi komane apinso ta lason pote nangli therak re ma. Halabangso arloso ta ik doji, amu doji, apo apai do, apuriar do, lahai matha nangji. Nangchingki kelo pura, kalili kalanglang, jume jununo, lapu kipu rem, kipin rem puke chokche. Arloso pura langrem nangne, lasi. Donmarli atum, lason ke madu akorte sitame, badu angjir sitame, lason ke klem nangne lapen arloso atum aphan alamthe bang lapu henlo, je bang nangliphan nang ning nangdok puchole nangli ning chedokdun nangji kali. Lapen nangli kemesen apinso ma, kehingno dak apinso ma, nangli lang pame nangji, lapen lason ahin bang ke nangli pini dunde nangji, lason ahin bang ke nangli chechak dunde nangji, athe video call chingki si nang pu pen chenglo. Normally chingki non mati di. Normally video call chingki non, no problem. Tha alam ave. Sitame dak angbong dolang, video call angbong dolang, nanglitum ta chinilo laso angbong bang hedi, majok le labangso video lang sitame majok ta chinilo. Lasi lason ahut apor bang ke arloso atum ta kachere dun mek nangji athe bang ke lapu henlo. Lahai ke nangthan chitane ta therak hudu, lahai ahormu ke lahai aphan kali. Video call aphan kali, photo kecheseni aphan kali lahai ahormu, lasi secret, secret chibi vano lasi. Lapu kali, lasi arloso atum ta do. Pinso atum ekdom kepasi kasonthot si arloso atum ta. Inut banghini mane dolo itum thek ponlong ponlong tini pilo nangthan nanglang, itum ta thek ponlong si itum ke. Ta lason nangne, donmarli atum, chingki nangji, chingki vet non, chethan vet non, chedo vet non. Arloso atum ke isi alam, arloso atum aphan kematha dam mek alam bang lapu, arloso atum chemathathe je mo che break up dak lote lasonji, mo kopine lo pute lasonji pu thang chechinine po, ahokpet akanghon lo pu ning chetheketpo, kepajut bang ke kalili kalanglang. Ha Facebook along upload dun plut, bang nangpangton pre, bang nangpangthok pre, bang nangpahang pre, lason henlo ma. Lasi ha kecheng pen alam bang lalo, smartphone kechehangji ke, nephan jongsi smartphone nanglampe, ba nephan lason non ekdom Redmi aphone mi nanglampe pute neke class damde, neke college dunde, neke kam klemkle pen chenglo, ante lahai nangpi nangpolong lahai kechehang, laso phone kechehang ke ante lahai aphan lo ma. Ante nangpi nangpo nangliphan laso mobile phone nangkenampi ale ke lalo ma kepaklangpo ke. To lalo nanglitum kadokave do-an tame neliphan comment along pen neliphan nangthan pontha, lasi non jasemet aphan ke lapu-an le ington ponlonang lapen non kevangji, kevangthuji apor ilitum chethan ponlonang, ansose sose kemesen, kejomesenji alam neli ahin pen sitame nanglitum aphan kejomesenji, mane kemesenji alamthe neli ning arlo kedo-an alamthe nanglitum aphan nangchethanpo labangsi. Non jasemet aphan ke lapu-an le ington ponlonang. Kardom, dome thakme kadokave aphanta. Bye.